Ngamdjo ritazalawana, riangazire hangu, waziri. Harumwa uchaguzi wa urais rikana makandida wane, Ali Abdou hahundru 50 voix. Yapvo yamdunga Nabil Djaffar, 37. Yadunga Tufe Maesha, 28. Ha mwiso, Mustafi Yusuf, 16. Bo, da rais. Harumwa wandzishi jimla rikana makandida waili, Abdurahman Mohamed na Shamsuddin Said Mohaji. Shamsuddin hatrende hahundru 64 voix, Abdurahman 21. Un, na deux. Hiyo kairoha hiyo. Ayi. Wallahi. Harumwa eza hima secrétaire insulaire, yatrende Ngazidja, Ubedillah, Ali Ubedillah. Hadungwa ni Shamsuddin. Ndzuwani, Sardu Musa, 48 voix. Harumwa Mtsaimali, Azim hatrende ha 62 voix. Hadungwa ni Rukia Ndidi ha 32 voix. O chargé de com, Kamal Ali Yahuda hatrende ha 74 voix. Azim hadja wa pvili ha 33 voix. Izo ndizo natija zalawana harumwa ze voti rafanya leo zahusu o watrangazadji wa Komori, rangu Ndzuwani hudja hunu Ngazidja. Wandru wavoti wontsi pia ngwao 134. Ce qui nous donne un taux de participation ya 51,34%. Harumwa yo jimlifu. Wananyasi wa Ndzuwani waritrendeya, mana wafanya 84,78%. Sisi hunu rifanya 44,60% harumwa taux de participation. Izo ndizo natija zalawa ha muda provisoire, rilinde ikanga wo wandru wadjo udja na mashtaki yahawo, mana ndiki kawaida. Sha ngwaona bien sura, basi mwa ibidi rifanye, na rwanike ruhusa baka rusudjua, tsura wafikiri, waone heli wadjoka udja wadja ne mashtaki yahawo, almuradi. Hena usiku wadjo udja ne mashitaki, ngasina ntsu mbili ya examiner, wambie le djawabu lahatru. Apvo kwatsi ro kuro djumwa wote. Ize ntsu ndraru izo. Na wo, ha? Ntsu ndraru za ubeha na ntsu mbili za udjibu. Za udjibu, be. Na womba Mwenyezi Mungu rifanye investiture officielle le plus tôt possible, hena wakati ze recours zidjo hisa, rwakamilisha ze zahawo ili wadje ndziani, parce que yinu ngayo ya mwando. Ndo watsunguwa, she, e hazi iyo iwabakisha apvaha, o shinda warendese, na womba Mwenyezi Mungu, na wombeshani marahaba yontsi pia. Heli mwadjimobilize rangu mwando wenu, heli mwaparticipe, wombeshani marahaba wananyasi walo makandida, parce que tsi nyangu, ro wahundra, waka makandida, ro wahundra, ro wafereshe yawo, o watsuhundra, iyo ni hali, Waili kwa woza. Waili kwa woza, mwisho, Ngazidja rabia. Ngarimweshiyani mahaba, apvo, ngarikazo kifiya, ngarufanya ye communiqué ya kila livo, parce que mwishiya, ngapvo wandru wendji watsudjitekeleza ye namna ya ladjima, wakabidi rionese, no mwezi ndjipvo hari, sha rikandza ridjimlise, ili riboreshe wandru wontsi piya warohe, wandru wadjuwa wakauridunga, wadjuwe, ndo pviyo lo rais wahe CNJC. Wahe CNJC, utangazaji syndicat ema, utangazaji wa mferesheo, Ali Abdou. E secrétaire général wa Shamsuddin Said Hadji. Le secrétaire général Shamsuddin, et trésorier Azim. Wa SM13, donc, apvo ngasina presse écrite, ngasina radio, ngasina radio tsena mana apvo, chargé de com tsena ndawo, wa radio, Kamal Ali Yahuda, wa ule radio. Apvo wari kuzero nyasi wa he télé, na yo tsi udziro, mana kawa djambi sodo, djuka wa hundru. Sha, pour l'instant, kwa djadja, ili ya tsudja, ela, rara isa beri. Sawa, wadja, wasa, wadja. Nitsidjiweza. Nitsidjiweza, sha ba kwele bari, we, oye. za ruhusu sisi. Uka kwadjadja wafanya nayi, na wamba Mnyezi Mungu. Na wamba Mnyezi Mungu. Ukaya eza 2022, rike ha windji, parce que quand même, wandru wandzihwa, katsuyo kwa watrangazadji pia. Wandru wandzihwa wontsi pia 264. Wandru wadjitekeleza quand même 134, yapvo ronesa ukaya ngarandzao, sha raha wandru wontsi pia kwatsu amini fikira. Apvo hawezi wabakisha bwana raisi apvaha, na ufanya nando akeze voti za 2022, ri atteindre 98%. Ngene, inshallah, Makonse ngasi pvanu ngatsi. Kariona wa ya Afrika, wo mtrangazadji wa raisi. Ikao, wo mrumishi wahe Al Watwan, nge nde raisi wahe ele kungumanyo laho watrangazadji, yaani sindika yahe watrangazadji, daraja ya twaifa. Nge Non, non, sikiri, kasha, awa naswa. Kasha tawa tufe. Nao, ngarafanye. Arilieze mali. Awe, ndio kampanyi wa kashi. Arilieze mali. Obe. Obe. Bwana Ali Abdu, ngarudjuwa ukaya usiku wa leo hunikiwa ye sindika ya handani ya watrangazadji wa Komori, ha ukaya linu gayo la mwando. Risala hindri ndolo niyo, harumwa uaminifu wanikiwao no widji wa watrangazadji wa Komori. Handani ndo ushukuriya wanama watrangazadji ho jimlifu. Ukana mobilisation ifanyishiha kiasi mwa wakati, omtekelezo wahatru, rionesa ukaya, rika handza haku hakuyu ye sendika inu ikentsi. Enge handani ngamshukuriyo watrangazadji wa Komori ho jimlifu wahao, akadwa pvili nishangiriyo wa, nishukuriye wandru waniko aminifu wahao. Nano wandru ikao wafanye bwana inu, ili riwaswili harimwa msafara unu, ngamwashukuriyo, wazesha ese ntosha za heshima. Mwatsina hutamisha haku, priorité loniyo hini. Priorité ndo julana. Ndo djuwa endopvi emtrangazadji. Ufanywe hazi ya kitrangazadji pvanu dju. Iyo nde priorité ya mwando. Ikao ngaridjo hita ndziani rangu lo siku ridjo renga ze dhwamana zinu, rifanye hazi pvadzima sine masiku wa CNPA, rehentsi ze liste za watrangazadji, ili ridjuwe, emtrangazadji ndopvi udjo djama udjo yadje yaritsahe ze mbwana zinu ridje ndziani, ukana, kana tsodjuwa, mndru atsola ula djambe, pvanu mi mtrangazadji, ngapvina problème, mwandzo ni votu. Emtrangazadji nda mwe uka, wakati zindji ngazambishihao ukana, wasi si nde rimenyo hazi yahatru. Enge ngaridjo sana, rirengeze hazi, rehentsi ye mikontsi. Ze statut zinu rizi amende, sha raka zidja za enregistré mbapvani soka, ngaridjo ndjiya ndziani, ra kusko djo renga ze dhwamana zinu, hau enregistré ze statut ye règlement intérieur, kwa mahala wala dhini, risane ridjitekeleze harimwa ze association hama nda wananyasi, ze syndicat za pvondze, ri adhéré, ili ridjuwe, ridjoenda ze mbwana zinu, hau pvadzima, riwana ze mbwana zinu, heni problème ridjo kaniyo, eke rishindi undani, sha ritsengele pvondze, ritsahe wananyasi, ka wo wana mbwana hama nda zinu, warisaidiye, ili riwaswili. Ali Abdu, ngwetsina ukari mkata kola ulime. Ye mazama hunu ndani mndru ngwelewa uka kadja kantsi ndo. Mazama ya kiasi wao mazama matsanu. Eka itsi muhimu, urehetse mazama ndo, ili ye sendika idjo ukana nguvu. Yola, mkapvanu, sontsi piya si watrangazadji, sha heni mndru ngeno pvapva hanu ya waniya. Obe, wafanya hazi harimwa radio, ngapvo wafanya hazi harimwa télé, ngapvo wafanya hazi harimwa presse écrite. Emikontsi yo ikaya, idja indjiya harimwa balbala, emakati ya mwiso yanu, ngaridjo sana. Rehentsi mikontsi ya hema. Owandru wao wontsi piya, wa presse écrite, wa radio, wa télé, ili ye mashama yanu ya kentsi, Ikao wadjofanya hazi pvadzima, heni wandru wadjoka na mushkil, waritsengelee, rifanye hazi pvadzima na sisi. Inu hazi ya lawama kutsi muhara utsunire ndawo. Ntsi muhara waka nyi wanama watrangazadji, mwonesa uka nganyi dingoni mwanu. Waka randzi mwende muhimile omko voti mnivoti. Apvo tsele waka nganyi ndani nami, ngaridjo dungana, ha fikra, ha tartibu, no ili riwane ze mbwana zinu. Ntsi mbwana ya Ali Abdou na Shamsudini, ravotiwa leo. Inu mbwana yaho watrangazadji. Mzionesa leo, waka mvoti ha windji. Mwonesa ukana mkana hao, esendika inu ikentsi. Leo tsa inu ise ikantsi. Yenge ngamumparoni ha ujimlifu. Yani voti, ra yatsuni voti. Heni mtrangazadji, yadje rirenge mbwana inu, waka ntsi mbwana ya mndru ya voti mndru na mndru yatsu voti mndru. Upande wahangu, nane wana maradungana, ribuwa emi wangu. Heni mndru djokana fikra, au heni mndru djokana swawabu, shinda riwaswili, nadje, yadje rifanye hazi pvadzima. Okay. Mndru atsirenge ukana, mi mndru wa sirikali, mi journaliste. Mi journaliste, ikao ze mbwana zinu, mi ukanda mi nanyi heni sazi wanu wangu. Eka ridja leo harimwa voti, pvanu ngasi harimwa voti. Tous les coups sont permis, yo shizungu ya. Nge ridjubu mtsandzani, apvo ndjadjo dore ngaka, apvanu ngoni wanao ntsire moyo matsoni. Sasa yani mabwana, heni tartibu yo shinda nifanye, ili niwaswili pvanu, usa rifanye, apvo apvo ya mashadi hasa. Wambwe mabanguzi yalo no watrangazadji ya sanga zimi hao, wao. Ngazimi hao, wana. Asante. Wakati wahe kampani mkudungana ekipu, est-ce que mhundru pia au? Ekipu yangu rihundru. Sontsi pia wakati kada mi ne mwanama Shamsudini, ahundru. Tsika mi ne mwanama Nzumbuto, ahundru. Tsika mi ne mwanama Ubeidi, djwehele dzina la Yazidi, ahundru. Rika ritsaha wandru wavoti Sardu Musa, nana Kamada Diabuta, wo waili wavotiwa harimwa lesiwa la Ndzuwani. Apvo ngaridjifereshe yaho ke ekipu yahatru ivotiwa no watrangazadji, apvo ngari aminio ka ze fikira rakanazo, rawambia, izo wandzo zitilwa ndziani, ngaridjo usana rizitrie ndziani, insha Allah. E waka umtria ndziani dingoni, au kwadja kadani hawani? Harimwa kampani yo, toujours kotsoka wandru wakoseda wanu. Asante, ngarushukuriya. Ngasina watrangazadji wako risaidia dingoni, iyo watu nde djuwa. Wakaya pvo warisaidia, ze mbwana zinu ziwaswili. Sha, omuhimu nda unu rawaswili leo. Shukran lakum. Zihisa, avotiwa, ngarilindao ye kuru, ikao ari ngapvo recours ya 3 jours, ngarilindao ze résultats officiels, pvanu zinu provisoire, sha ngarombao kana ze résultats heli zaroha pvanu nde heli zidjo waswili.